Цӕгат Ирыстоны скъолаты цалцӕгӕн ацы аз радих кодтой 196 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы фӕрӕзтӕй базилдзысты Лагиры ӕртыккӕгӕм скъоламӕ, Ногхъӕу, Къостайыхъӕу, Мичурины хъӕу, Цыколайы дыккӕгӕм скъола, Николаевскӕйы станицӕйы, Мӕздӕджы районы Виноградный ӕмӕ Троицкӕйы хъӕуты ахуырадон уагдӕттӕм. Уый тыххӕй бардзырд бафыстой ӕмӕ апарахат кодтой Уӕрӕсейы хицауады официалон сайты. Куыд снысангонд ис, афтӕмӕй Уӕрӕсейы рухстауыны министрад хъуамӕ фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй рахай кӕна ацы аз 196 милуан ӕмӕ 744 мин сомы. Развитие образования паддзахадон программӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй 2009 азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы байгом кӕндзысты ӕртӕ ног скъолайы. Арӕзтадон куыстыты ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Фӕнд ма сӕм кӕнынц ноджы дыууӕ ахуыргӕнӕндоны бафтауын. Куыстытӕ хӕст кӕнынц национ проект «Образование-йы фӕлгӕты. Ацы аз федералон проект «Современная школа-йы руаджы Мӕздӕджы арӕзт фӕуыдзӕн 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы ӕртынфыццӕгӕм ӕмӕ ӕртындыккӕгӕм микрорайонты 505 бынатӕн цы скъолатӕ рӕвдз кӕнынц, уыдон арӕзтад. Уыимӕ ма ацы аз хъуамӕ саразой Рахизфарсы районы Цӕлыччы скъола 200 бынатӕн. Горӕтгӕрон районы Чермены хъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы районы Хъызлары та райдайдзысты 360 ӕмӕ 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъолатӕ аразын.